Ciza Jean, batazira Chase. Je nitwa Nduwayesu Joseph canke ngo Jeff basi abantu niko bakunda kunyita kenshi. Yitwa Jean Bosco Nibarufata. Rero jewe turashimira Imana. Ntibyari byoroshye, warateramishije turamubonye amahoro. Amahoro cyane. Twibaza ko naho murushe mwo twihanganira tukayaga gato. N'amahoro menshi. Mwumva mumeze gute mu mutima? Kuri ndanezerewe cyane, na cyane cyane uko ngene mwadushigikiye mugashobora gushika hano. Abatabibuka bibutsa akazina. Bo nitwa Nongewe Janvier. Igikorwa mwari mwagiye gukora murakirangije, ku bwanyu mbonye byagenze gute? Ku bwacu twishimye cyane, Imana yatunezereje, na cyane cyane kubabona gusa mwitanze amatike yanyu ibiki, turashima ukwitanga kwanyu mugira, Imana ibahezagire. Mu bintu mwari mwarateguye turazi ko byabagoye, ni ikihe mubona nk'intambamyi cyari gikuru muri byo? Ikintu cyari gikuru muri byo ubwa mbere no kubona abantu. Kubona abantu baba bitavye, kuko si coroshe kugira ngo abantu bashobore kwitaba, kuko si amafaranga uba wabemereye, ariko Imana yabikoze. Ico nico yari intambamyi ya mbere. Ego novuga ko ari ico. Ntitwari tubamenyereye, cyo bari igitaramo cangahe kangahe mukoze? Muzogira ibiteramo ndabifasha abandi nkuko musanzwe muzi ko ndi umumizisye. Ubwo no munsi ni igiteramo novuga ko cerekeranye jewe, ni igiteramo cya mbere cyashoboye gukorwa. Mucakiriye gute, mukibonye gute, ni ikihe kibatumye muzobandanya canke muhagarikiye ngaho? Ku by'ukuri ikintu cya mbere gituma nshobora kubandanya nuko Imana yanteye iteka nkashobora kugerageza kuririmba, hanyuma nshobora gucuraranga kandi atari bose babihawe. Ico kirantera intege cyane. Murakoze cyane. Umuzabibu TV yari yabagendeye kugira ngo uze kubashigikira, n'akahe kajambo mwoyibwira? Akajambo noyibwira, ndakengurukiye cyane bivuye ku mutima. Umuzabibu TV nakutagira kugira ngo ushobore gukurikirana no kumenyekanisha ibikorwa vy'Imana, haba mu gushinga intahe, haba mu guseruka mu bikorwa nk'ibi by'amaconcert n'andi ma evenement atandukanye. Imana ibahezagire. Tubashimire. Murakoze. Ndamuruhuka turaze murarushye. Ntimwibagire kugira sabone canke subscribe kuri iyi channel yacu kugira ngo murushizeho kubona byinshi. Murakoze. Byari biryoshe, byari bikomeye. Tubasanze nka hano, namwe mwayibonye gute? Yes, vraiment ibintu byari show kandi byari biryoshe cyane. Nukuri Janvier vraiment Imana imuhezagire, kandi vraiment yashoboye kudushikana mu rundi rugezo rwo gutazira Imana muri no ntara ya Bugarama. Nukuri cyari gitangaza vraiment. Twe umuntu wese yari ngaha wabonye yuko yabaye touché, yinjiye muri mood yo guhimbaza Imana ku ndirimbo za Janvier. En tout cas vraiment iyi album turizera ko izoshika kure. Yes. Igitaramo mwakibonye gute? Twakibonye neza kubera igikorwa ciza, nikorwa cy'ubutumwa bwiza biciye mu ndirimbo. Ego nico cyashoboye kugira ngo kidwagurutse tuve muri Bujumbura kugira dushobore kuba twashyitse ngaha, kugira ngo dushikikire igikorwa c'Imana. Musanzwe muririmba canke murabikunda? Ego turabikunda cyane. Nike kintu gishasha ciza uhakuye no munsi? Ego ikintu gishasha ciza cyambere nuko ntatashe uko naje. Ego ice mu ndirimbo nakire byinshi bicaye kuba shoboye kuririmba, nakire byinshi nyene bice mu ndirimbo bishobora kumfasha kugira ngo bimboosting nshoboye gukura bijanye n'imwemu. Ego murakoze cyane, sabahezagire. Mwiriwe mutawe? Mwiriwe. Muri mpore? Turashima. Byashoboka ko muvuga akazina kanyu? Je nitwa Nduwayesu Joseph canke ngo Jeff basi abantu niko bakunda kunyita kenshi, ngira kubera mvuze umuziki w'ico gitari nyene. Murabisa turabona ko n'isura yahindutse basi. Mwabitanguye ryari? Mbo jewe sinabitanguye kera, gusa nibaza yuko nko muri nko mu 8 guco none natangura gukora ku mujyari gato gato mbwa kubera ishuri sinayibandanije, mugabo nagiye kwivyura cyane 2015 mpejeje ishuri, maze guheza ishuri niho natanga kuvuza umujyari neza, mvuga ati kandi bikanantunga bikanambecaho nyene, sino kandi nakora ivy'ishure. Aya masaha nibaza ko mwari muhari kubw'igikorwa cyari kihari, mwabyakiriye gute, mwabibonye gute? Oya vraiment kusanzwe Twishimye bwa mbere na mbere kubona igitangaza nk'iki kibera nk'ahantu hino, ugasanga abantu bacitavye. Ikintu ca mbere je naryohereweko nuko abantu bavyitavye, abantu bahabonetse. Tuba tumenyera amakonseri ya ruguru canke ibiteramo vya ruguru, abantu usanga batatwitavye, canke ugasanga abantu kubera ko baba batakure baca babiheba. Mugabo binze birangira abantu bashyuzuye bataranasohoka. Umva, n'ikintu cyo gushima Imana. Hama ku ruhande rw'umuziki, banza byari ibintu biteguwe neza ko vyakozwe n'abahinga bacaguye mu bandi kugira ngo baserukire abandi. Nico gituma abantu n'abantu benshi bavuye i Bujumbura baje kubumviriza, ko babizigiye ko baza kuhakura ikintu. Ku ruhande rw'abaririmbyi, bari abantu nyene bashoboye, urabona ko bari baberewe, bari bazi n'ubuhinga. Umurongozi wabo nawe ari we Janvier nyene igikorane canke iyo umuririmbyi nyezina w'uno munsi yavyifashemo neza cane, ko yanavugije aririmba numiwe. Nari nzi ko afise umuntu amuvugiriza solo, muga numiwe, natangaye. Ni vyinshi vyo gushima. Yego, murakoze, muri amahoro? Turashima cyane. Kazi n'akahe? Yitwa Jean Bosco Nibarufata, banazira Bobo. Abatazira Bobo. Cyane gose. Atowo muri Peace and Love? Ni Bobo wo mu Bahizi. Ah, okay. Yeah. Tubasanze hano, twigeze kubona kuri scène umenga akajwi mushobora kuba mwakaguze nk'iburaya. Murabaririmbye? Turahimbaza mu buryo Imana yadushobojemo byo muri bijyanye nyene mwabonye niho tugeze, muga twifuza gutera tuje imbere. Mwabitanguye ryari? Mwifuza gushika hehe? Twatangiye kuririmba si vuba, ariko twakora ivyo twari tugezeho mu mwaka ijya gihe nyene, nawe urabizi. Nifuza gushika kure kuko harahari kure, harahari ibi byo gushikayo, byo tumashikayo birahari, ne suffit que gutangura gusa. Murakoze. Umuntu abumvirije arashobora kwicura ko mwamuvise nk'akantu muba mwarakoreye abakunzi. Hari aho koba kari canke muriko murabitegura? Turiko turateka, biri ku ziko. Ikindi gihe azoba ari abahizi batumiye, kandi nibo n'abahizi batumiye, kuko uyu Janvier aheje gukora igikorwa kidasanzwe hano mu ntara ya Muramvya, ni umuhizi muri twebwe. Nibaza ko ari intambwe idasanzwe, kuko kuba i Muramvya habonetse umuririmbyi ashobora kugira production indirimbo, twari twarabyipfuje il y a longtemps, turabura umuntu yo bitanguza. Twaragerageje gutangura, tukaza tugenda tuba freiné n'ibintu bitandukanye. Ariko nibaza ko kwari nko kumena umushike intara ya Muramvya. Rero turatewe iteka ridasanzwe kubona Janvier abashije gutera intambwe nk'iyi. Natwe turi inyuma, turamushigikiye, twizeye ko n'abandi bazobona umusaruro uzova mwa kino gikorwa. Iki si igikorwa c'idini, si igikorwa c'umugambwe, si igikorwa c'abantu bamwe, ariko ni igikorwa c'ishengero muri rusange, ishengero rya Kristo. Ni ukuvuga ubutumwa mu buryo bwagutse. Umuntu yabohotse aba ashobora gutera intambwe, gutera intege kino gikorwa kugira kizamuke kija hejuru mu buryo bw'amafaranga, mu buryo bw'amasengesho. Nukubaza ko ari intango nziza ku ishengero muri rusange. Murakoze. Ikintu gishasha mutazibagira mu bikorwa mubonye hano ni ikihe? Ikintu gishasha tubonye nuko i Mugarama habereye concert ya gospel, kandi hakaba havugiye umuziki w'iminwe, aricyo twita music life, n'aba musiciens twari kwibaza ko baje bava muri Joyous Celebration. Mwabonye umu bassiste, mwabonye umu pianiste, mwabonye umu soliste, bari abantu bafise impano zidasanzwe. Nibaza ko umuntu yoshobora kubakontakta ashaka gutera imbere umuziki. Ico novuga nuko nyamba hariho umuziki mwiza uvuzwa i Muramvya, origine ni Janvier. Ndabishingira intahe ibyo mvuza uyu munsi, n'abandi bo bavuza i Muramvya, n'abandi bakomoka, ndetse namwabonye bariko baravuza, origine ni Janvier. Mwari mumenyereye ayandi mateleviziyo akora kuri YouTube apromotinga barya abandi baririmbyi, ariko iyi ni Umuzabibu TV yishinze guteza imbere abaririmbyi bahimbaza Imana. Nakahe kajambo mwoyibarira? Reka mbanze mbwire Uhoraho Imana nkunda ati ampezagirire Umuzabibu TV, kuko ni ibintu bidasanzwe. Twama tubona abapromotinga wanashaka iby'ubushirasoni, mais gospel musique, ibitangaza, intahe, tukabura abantu bavyamamaza. Mais aujourd'hui turabonye Umuzabibu TV. Mubandanye mushike kure, mwinjire mu mashengero, mufise impano idasanzwe, mwegera abaririmbyi, mubereka aho baca kugira batere imbere, ko muramaze guhura n'abahinga, murababona kubasumbya. Ikindi novuga ni uko Umuzabibu TV. Mudushira kuri page yanyu utuntu turyoshe. Nka jewe ndabikenguruka, murigisha abantu mu buryo butandukanye kandi mu buryo bworoshye gutahura, uwo ari we wese ashobora kubibona. Rero ku bikorwa mukora, Imana ibahezagire. Murakoze cyane. Namwe nimwashyira ko akantu muri bimwe uko murateka, muzodutumire uwundi munsi, tuzobana namwe. Ico novuga nuko biriko biratekwa, ariko ngo hari icyo twatumye bakristo, hari ikintu twatumwe n'indirimbo iriko iravugutigwa. Niyasohoka ndibaza ko twese tuzoja tugira ingufu zimwe, tukumva icyo twatumwe gukora. Ntitwatumwe kujyana mu mashengero, ntitwatumwe guharura inzara z'abantu, ya twatumwe kuvugira ubutumwa bwiza abantu bakabohoka, tutaravye ngo bava ku mutumba uyu, bava mu ishengero iri, kuko ubutumwa bwa Petero yavuze natwe twese turabuvuga, tukabona ko ari bwari bw'ikimazi, bwarimwo amavuta. Turondera ubutumwa burimo amavuta butuma abantu babohoka gusa. Ivyo mw'isi navyo ntacyo bitumariye, twavuze ko ntacyo bitumariye, nta byare urya amafaranga, urya inzahabu, ugurisha inzahabu, usanga byose ntacyo bikumariye kiretse gukorera Imana gusa, nibyo bifite ikimazi. Bobo, tubashimiye. Murakoze cyane. Umuzabu TV ntiducagura, turabona abamama. Mwiriwe mama. Mwiriwe. Mumeze neza? Yego cyane. Aya masaha ku rusengero mwari mwaje kuraba iki? Twari twaje kumva ubutumwa bwiza. Mu gikorane gihejeje kuba canke igiteramo, ni ikihe gishasha cabaryoheye? Twaryohewe cyane kubera ijambo ry'Imana, kubera kenshi ryatwigishije. Twanezerewe cyane kubona iki gikorane kibera ngaha, kuko benshi turahakuye impanuro, turahakuye ivyigwa byinshi. Rero jewe turashimira Imana, mwakoze cyane kubona mutugendera, kubona muduterera iteka ngaha muri iyi komine yacu ya Muramvya. Ukuri turashimye, turakenguruke, Imana ibahezagire. Murakoze. Umuririmbyi wanyu mumubwira iki, ko twabonye ibice biracika? Ubwo rero mubwire ati Imana ibandanye kukongerereza umugisha, kandi yongera asengera n'abandi kugira babohoke, kugira babandanye kugira amavuta, turonke iyo ngabire. Nawe nyene ashishikare gukorera muri bene data mw'ishengero, barobanurwa amavuta, basigwa amavuta, babashe gushishikara ku butumwa bw'Imana, bamamaza ubutumwa hose. Yego cyane. Muneka arabumviriza umengo musanzwe mukijijwe. Yego cyane. N'abahe bagore muba mwibuka muri Bibiliya bajanye na Yesu? Jewe mu bisanzwe nta majambo menshi nzi cyane, niyiziye biki cyane. Nta n'umwe mwibuka? Oya. Basi nyina wa Yesu ni Maria. Numva utarubizi. Nta wundi wibuka? Nta wundi nibuka. Mwagerageje, Yesu abahezagiye. Amen.